Batuk pada kucing bisa disebabkan oleh berbagai faktor, seperti alergi, infeksi saluran pernapasan atas atau bawah, asma, kerusakan pada trakea, radang tenggorokan, ada sesuatu yang tersangkut di saluran pernapasan, penyakit jantung, cacing paru-paru atau cacing hati, kanker paru-paru, pneumonia atau infeksi paru-paru. Berikut beberapa cara atau langkah yang bisa kita coba untuk mengatasi batuk pada kucing. 1. Menjemur kucing. Menjemur kucing di bawah sinar matahari pagi bisa membantu, terutama jika batuknya disebabkan oleh flu. 2. Memberikan madu. Madu bisa menjadi obat alami yang efektif untuk meningkatkan sistem imun kucing. 3. Menghilangkan iritan. Pastikan lingkungan kucing bebas dari bahan iritan, seperti parfum, pengharum ruangan, atau asap rokok. Batuk yang disebabkan karena menghirup bahan iritan akan hilang saat bahan iritan tersebut dikeluarkan dari lingkungan tinggal kucing. 4. Konsultasi ke dokter hewan. Jika batuk tidak kunjung sembuh, atau disertai gejala lain, seperti kesulitan bernapas, segera bawa kucing ke dokter hewan untuk pemeriksaan lebih lanjut. Selanjutnya, selamat menonton tingkah pola kucing untuk hiburan. Semoga kucing kita selalu sehat.